Di por kaham jottono tini ta isa nong boskango ang te kaisa recipe ketal tui phai bika gao recipe ingka awang gao awang sernani bagi ang nahaka oro awang guri phano mo ko aluani guriani ya ngke maisani ta gao bangka atta ka moida gao ke chini hengke bin log yang thalik bo add khagia tangka thalik ang nong buskang phunung malia sape khebjaka hengke tai bin log yang renai iko baking powder kisa rakha bin logibo baking powder bisi ya 1 চামচ বেলেরে খাংকে আবার ইয়া খামা হাই মিঠাঙ্গ hengke ko ang ma ke gulog nya ka gulog mani khangke gulog mani yo ma ke ekdom sol solong na nangnai ekdom sol solong ya ka awang bisingo krang go baksa muyar phanangi mano hengke yo ma ke ekdom ozon ke ko jemon tharo ke sai tongya te ke yo ma ke sol solong na nangnai amoni logi kisa sombo 1 চামচ rana nango chini simi hingka hingka bo thogya hengke ang tabam no sersinai go an thok tungkha ko còn đi tao cứ phuli phải cái có cái phuli với cái sa lori man pore bono tay khắc sa phili đi có đây tay khắc sa có cái tabok mun kha ini có min color ini còn lại chok ini còn một lớp phải chả om hai coloring ya sak tati khlaji om hai coloring na nangnai bising munna ningke onek somoyo bising muyar ong mithango taratari diklainya ni tai bai bota bukte kaisa thogas kebang bonang ya bono sernani ui yang ganani thokno bini sakao yomake sar sari ready ko hagen bo phunglogi phainai ko tabi yang tai khak chap fili ready